Wa kam heewi min malakin immorde e malaykaaɓe fi samaawaati wonɓe ka kammuuli laa tughni kono nafataa dunta shafaa'atuhum tefoore maɓɓe nden shay'an hay e huunde. Illa min ba'di so wonaa ɓaawo an ya'dana Allahu Alla yaanande yo ɓe tefan liman yasha'u wonande on mo o yiɗi yo tefane wa yarda o weltori kadi konnguɗi muuɗum ɗin e golle muuɗum ɗen. Inna alladhina, anndee no ɓen, laa yu'minuuna, tawɓe gomɗinaa, bil aakhirati, laahara on, la yusammuuna al malaa'ikata, wallaahi hiɓe wi'ude malaa'ikaaɓe ɓen, hiɓe noddirde ɓe tasmiyatal unsa, inɗe rewɓe. Wa maa lahum, alanaa ɓe, bihi, e ɗum, min ilmin, immorde e ganndal, in yattabi'uuna, ɓe jokkaali, illa zanna, si wonaa sikke. Wa inna zanna, awa le anndee no sikke ɗen, laa yughni, ɗe nafataa, minal haqqi, immorde e goonga kan, shay'an, hay e huunde. Fa a'rid, Alla daari ɗurno, amman tawalla, gay kala on huccutuɗo, an dhikrina, o ɗurni waaju amen ngun, wa lam yurid, tawi o faanditaaki, illa al hayata dunya, so wonaa ngurndan aduna, kanko ɗun woni haaju makko, ɗurno mo. Dhalika mablaghuhum min al ilmi, ko ngurndan aduna ɗan non, ko ɗon woni hattirde maɓɓe ganndal ngal, bi maana, kamɓe ko fii haa ngurndan aduna, ko fii ɗun ɗon ko ɓe anndi, ɓe anndaa fii ko woni, bi maana, awalegol yeeso ton. Ɓe anndaa fii ko woni yeeso ton. Dhalika mablaghuhum min al ilmi. Ko e ɗun ɗon woni hattirde maɓɓe nden e ganndal. Inna rabbaka, anndu no Joomi maa, huwa a'lamu, ko kanko ɓuri anndude, biman dalla, on majjuɗo. Enen kadi tigi ɗen anndi majjuɗo, ɓaa ɗen anndi yaroowo beere, zinoowo e wujjoowo, ɗen anndi on naa feewuɗo. Ko woni ko wi'etee ko Alla ɓuri anndude, biman dalla, on majjuɗo, an sabilihi, gaa e laawol makko ngol, wa huwa, ko kanko Alla kadi, a'lamu, ɓuri anndude, biman ihtada, on feewuɗo. Enen kadi ɗen anndi feewuɗo. Walillahi, ko Alla woodani ma fi samawati, anndugol kon kon ka kammuuli, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi. Liyajziya alladina, fii yo yoɓoy ɓen, asa'u, bonnuɓe, bima amilu, sabu ko ɓe golli kon. Wa yajziya alladina, o yoɓa ɓen, ahsanu, moƴƴinɓe, bil husna, moƴƴere ko ɓe moƴƴini kon. Kon ɓen moƴƴinɓe non. Fii en anndu no tawroyɗen e maɓɓe, Alla hino inndikande en. Alladina, ko ɓen, yajtanibuuna, woɗɗitiiɓe, kabaa'iral ismi, ko ɓuri njanɗude kon e bakkaatu, wal fawahisha, e piiji ñidduɗi ɗin, illa lamama, si wonaa togosoy koy. Mo woɗɗitike bakkaatuuji njani ɗin, Alla yaafoto mo togosoy koy. Enen non no heewi e bakkaatuuji njani koy ko tawata ka tosokoy kontuɗen, ko en faamu ɗun. Inna rabbaka, anno Joom maa, waasi'ul maghfira, ko yaajuɗo yaafuyee. Huwa, ko kanko Alla, a'lamu bikum, ɓuri on anndude hoore mo'on, idh ansha'akum, tuma nde o tagunoo on, minal ardi, immorde ka leydi, ɗun woni baaba mon Aadama. Wa idh antum, e tuma nde tawnoo onon, ajinnatun, ko on boobohoy, fii butuuni ummahatikum, ka nder deedi yumma mo'on, ɗun woni enen hedditiiɓe ɓen. Alla daali, falaa tuzakku anfusakum, wota on laɓɓin hoore mon. Wota goɗɗo daro déclara kañun no laaɓi, no feewi, no nunɗi. Huwa a'lamu, ko kanko Alla ɓuri anndude, biman ittaqa, on hulɗo mo. Alla daali, ene, afara'ayta, ene, a yi'aali, yaa Muhammadu, maa an oo janngoowo Qur'aan, afara'ayta, e a yi'aali, alladhi, oo ɗoo, tawalla, huccutuɗo, wownooɗo okkitirde jawdi makko ndin, o acciti few, o salii, wa a'ta, o okkitiri, qalilan, seeɗa nii, wa akda, o uddiri jawdi hedditiindi ndin. A yi'aali oo, oo no ŋalɗini. A indahu, kere hino ka o woni, ilmul ghaybi, ganndal anndugol fii ko wirnii kon ne ka lawhil mahfuuz. Fa huwa, tawa kanko, yara, himo sutii ɗun. Bi maanaa himo sutii, o lannii henndaade aljanna on. Kala ko o huuwi. O aaya jippike fii Usmaan bun Affaan. Sayyidina Usmaan. Wa kaana kathiirun nafaqa wa sadaqa ala ashaabin nabiyyi, fa laqiyahu Abdullahi bun Mas'udi bun Ubayyi Saraha, bun Abi Saraha, fa qaala lahu, araaka tunfiqu ala haa'ulaa'i maalan kathiiran, fa akhaafu an tabqa bila shay'in. Fa qaala Usmaan, lii khataaya wa dhunuubin kathiirin uriidu takfiirihaa wa rida Rabbi. Fa qaala Abdullahi, a'tini zimaama naaqatika ahmilu anka ma yakunu alayka min adh-dhunubi wal khataaya fi dunya wal akhirah. Fa a'taahu zimaama naaqatahu waqtasara an nafaqatihi wa sadaqatihi, fa nazalat fi hadhihi al-aya. O aaya ko e hoore Sayyidina Usmaan bun Affaan tigi woni ko jippi. Sayyidina Usmaan ɗen anndi ko patronjo ittaynooɗo sadaka. Goɗɗo goo hewti mo, wi'i, "He, an hiɗa ɗaɓɓi okkitirde o jawdi maa panndi de, miɗo huli wota yahu ɗoo haa o jawdi maa lanna." Sayyidina Usmaan jaabino, "Min miɗo mari bakkaatuuji ɗuuɗuɗi, mi faala ittude sadaka fii yo Alla yaafo lan ɗin bakkaatuuji, mi heɓa welayee makko on." O inni, "Wo jonnan ɓoggol ngelooba maa mba, bi maanaa mban ngelooba mba waɗɗiɗaa ɗon, jonnan mba. Min haray jooni mi fawtanike ma e bakkaatuuji maa aduna ɗin fow jooni. Haray Alla yaafoto ma, ça veut dire que sabu ɗun." Ɓaawo jonnii mo ngelooba mban hannde kadi, o raɓɓinɗinori nii e okkitirgol ngol, o hooli jooni bakkaatuuji makko ɗin gasii e ko nannditata e ɗun ɗon. Alla jippini oo aaya. Alla daali, أم لم ينبأ, kaa o humpitaaka بما في صحف موسى, ko winndii kon ka ɗereeli annabi Muusaa, وإبراهيم, annabi Ibraahiima, الذي o وفى hunnuɗo ahadi ndin hunni, ko nelaa kon fow muuɗun timmini. Kere o yi'aali ɗun woni ne? No jeyaa ko woni ton, ألا تزر وازرة, wonde ronndotaako وزر أخرى, dongal bakkaatu wonkii go'o. ألا تزر وازرة, wonde wonkii woo ronndotaako dongal bakkaatu, وزر أخرى, bakkaatu wonkii go'o. Wonkii woo ronndotaako dongal bakkaatu wonkii go'o. Ɗun hino jeyaa ko winndii ton. Si tawii woni oɗa inni jonnan ɓoggol ngelooba maa mba min mi fawtanike ma, haray ko yo faamu ɗun. لا تحمل حاملة حمل أخرى, ronndotooɗo ronndotaako dongal bakkaatu wonkii go'o, ما عليها من الذنب, immorde e bakkaatu. Ɗun ko anndingol muuɗun. Go'o, وأن ليس للإنسان, e wonde alanaa neɗɗo on, إلا ما سعى, si wonaa ko golli kon immorde e golle moƴƴe. وأن سعيه, wonde golle makko ɗen, سوف يرى, aray ɗe yi'ee. ثم يجزاه, refti Alla yoɓay mo الجزاء الأوفى, njoddi timmundi. وأن إلى ربك, e wonde ko faade ka Jooma, المنتهى, woni hattirde anndugol fii ganndal ngal. وأنه, e wonde no kanko Alla, هو أضحك, ko kanko jalinta goɗɗo sabu naadugol mo aljanna, maa teddingol mo ka aduna, وأبكى, ko kanko wullinta goɗɗo sabu naadugol mo yiite maa hoynugol mo ka aduna ɗoo, yo Alla dandu en. وأنه, no kanko Alla, هو أمات, ko kanko woni warata yimɓe ɓen ka aduna ɗoo, وأحيا, ko kanko wurnitoyta yimɓe ɓen kadi ka immutal. وأنه, e wonde no kanko Alla, خلق الزوجين, kanko tagi nooneeji ɗin ɗiɗi, بمعنى الذكر والأنثى, بمعنى gorel e deyel. Ko kanko Alla subhanahu wa ta'ala woni ko tagi ɗum. Honto o tagi ɗum? من نطفة, immorde e toɓɓere maniyu, إذا تمنى, si nde maniyaama. بمعنى si gorko on e debbo on accitii toɓɓere maniyu mun nden. وأن عليه النشأة الأخرى, e wonde kadi ko kanko fawi woni tagu sakkitorngu, ko kanko woodani, بمعنى immintinoygol ngol, ko kanko fawi, kanko Alla. وأن, e wonde no kanko Alla, هو أغنى, kanko alɗinta, وأقنى, kanko yondinta, yo Alla alɗin en. وأنه, no kanko Alla, هو رب الشعرى, ko kanko woni kadi jooma ndee ɗoo hoodere wi'eteende Shi'ra, الكوكب الذي يتبع الجوزاء، كان يعبد خزاعة, يعبده خزاعة, بمعنى ko hoodere njanɗunde jalbunde nii tawnoongo gorol wi'eteengol Khuzaa'a ngol ko nde rewata. A ko kanko Alla jeyi nden, haa nde rewetee ko jeyaa rew jeyɗo on, ko ɗun ɗon ɓuri. وأنه, no kanko Alla, أهلك, o halki عادا, Aadinkooɓe ɓen, الأولى, ka aranu, وثمود, e Samuudankooɓe ɓen, فما أبقى, ɓen kadi heddanooki. وقوم نوح, e yimɓe annabi Nuuhu ɓen, من قبل, ko neeɓi, ɓen kadi o halkino ɓe, إنهم, no kamɓe, كانوا, ɓe laatike, هم أظلم, ko kamɓe ɓuri tooñude, وأطغى, ko kamɓe ɓuri bewde. والمؤتفكة, e yimɓe Mu'tafika, ko yimɓe annabi Luutu ni. أهوى, ɓee ɗoo kadi fukkinoke. Yimɓe annabi Luut, بمعنى ko fukkiiɓe ni, ko mutuɓe ni ka nder leydi, ko ɗun wi'etee المؤتفكة. فغشاها, suddi saare maɓɓe nden, ما غشى, kon ko suddi nde, ɗun woni saare yimɓe annabi Luutu ɓen. فبأي آلاء ربك, ko honɗun e neemaaji Joomi maaɗa ɗin, تتمارى, woni ko sikkitotoɗaa? Hay huunde a duwaaka sikkitaade. هذا, ndee Qur'aanaare, نذير, ko nde waaju, من النذر, immorde e waajuuji, الأولى, aditiiɗi ko neeɓi. A teddungal mon, musiɓɓe julɓe, أزفت الآزفة, ɓattingal ngal ɓattike. On anndi darngal ngal law no ɓattino, naa fere ma nii nii, awa ngal ɓeydi ɓattaade. Ila non ndee Qur'aanaare jippinaa o, أزفت الآزفة, ko duuɓi 1434 e lebbi 6 e balɗe hella 6 kadi woni ko wonɗen ɗoo. Ko en afwan, e hella balɗe 13 ka wonɗen ɗoo. ليس لها, alanaa ngal ɓattingal, ɗun woni ngal darngal, من دون الله, ko ina Alla, كاشفة, wawɗo huncude ngal itta. Ɗun le huncataa ngal o itta. أفمن هذا الحديث, e ko immorde ndee yewtere, ɗun woni ndee Qur'aanaare, تعجبون, onon wonɗon haawaade ngal ɗon. وتضحكون, hiɗon jala, ولا تبكون, on alaa wullude. وأنتم, onon, سامدون, hiɗon jooɗii, hiɗon hiira, hiɗon fija, hiɗon jala, hiɗon akka, ndaa ganno, hiɗon welsindi e ko wi'etee kon gomɗinal. فاسجدوا لله, sujjanee Alla, juulanee Alla, واعبدوه, rewon mo, si tawii wonii on jaɓii, yo Alla waɗ en juulanooɓe Alla. سورة القمر، مكية، بسم الله الرحمن الرحيم. Ngol ɗoo kadi fii lewru ndun hino jantaa nder gaa, ko ɗun ngol wi'iraa Qamar. Alla daali, on anndi o wi'ino en ka suuratu Hajji to, اقترب للناس حسابهم, ɓattanike tagoore nden hasbegol maɓɓe. O addi ɗoo kadi o yewti ɗin mun fii en ɓeydu wattude yiili e mun moƴƴa. Wa'i wa si en yejjitay. Ko ɗun waɗi si ɗen wowlude ko wowluɗen woo, ko ari ka hunduko woo, hiɗen huuwude ko welata en woo. O daali, "Iqtarabati saa'a." Koni ngal darngal ɓattike, suɓee ko wowlon, suɓee ko huuwon, hebilee. Wan shaqqal qamaru, lewru ndun seekike. Seekagol ndu lewru no mari qissa, no mari histoire. Kuffaaru Quraysh woni ko mooɓi ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, wo yo Nelaaɗo Allah on addan ɓe maande, hollunde wonde manna kanko Nelaaɗo ko o Nelaaɗo. On sumaati ndu lewru seeki pecce ɗiɗi, filqatun min duni jabalin wa filqatun min khalfi jabalin. Ndeya feccere woniri ka gaɗa fello ga, ndeya feccere woni ka gaɗa fello to. E riwaaya goo, lewru ndun feccii pecce ɗiɗi, feccere kala woni e hoore fello go'o. No arden, alaa kulli haalin, lewru ndun ndu feccino fewndo Nelaaɗo pecce ɗiɗi, kono ɗun waɗaali yo ɓe gomɗin. Allah daali, "Wa in yaraw", hay si ɓe yi'i aayatan maande, sifa seekagol ndu lewru, ɓe yi'iri gite maɓɓe ɗen, wonaa koyɗol, wonaa filmu. Allah daali, "Yu'ridu", ɓe ɗurnoto, "wa yaqulu", ɓe inna, "Sihrun", ko mbilayaagal, "mustamirrun", duumingal ngal ni. Mbilayaagal Muhammadu woowungal ngal, ko ngal kadi woni ko o utilisé e hoore men ɗoo hannde. Wa kaddabu, ɓe fenni few maande nden. Ɓe wi'i lewru ndun seekaaki, ko fenaande. Wo kamɓe ko gite maɓɓe ɗen mbilɗaa. Wattaba'u, ɓe jokki ahwaa'ahum, ko welata ɓe kon. Kono mi yeetoto on, wa kullu amrin, no woodani kala fiyaake, mustaqirrun, ñiiɓirde. On yi'i ko kon feƴƴude Lagine ɗoo hannde, on yi'i ko kon feƴƴude e o aduna ɗoo hannde, on yi'i ko kon feƴƴude e ɗii quartierji men, e ɗii koɗooli men. Ɗun hino mari haa ka yahata daroo, haa ka hattata. Laamiiɓe ɓen, laamu maɓɓe ngun no woodi haa ka yahata. Wawɓe ɓen no woodi haa ka mbawdi maɓɓe ndin yahata. Marɓe ɓen no woodi haa ka marande maɓɓe nden yahata. Bonɓe ɓen no woodi haa ka bonki maɓɓe kin duumotoo. Hattay, li kulli amrin mustaqirr. Wa kullu amrin mustaqirr. Kala fiyaake no woodani ɗen ñiiɓirde ka nde hatta. Wa laqad jaa'ahum, gomɗii arii ɓe, minal anbiyaa'i, immorde e annabaaɓe, maa fii, ko woni e nder muɗum, muzdajarun, waajuuji ñaaɗayɗi, keeranayɗi, hikmatun, hikma, baalighatun, yottotooɗo. Kono, famaa tughni nudhuru, waajuuji ɗin nafaali e ɓe nani. Fatawalla anhum, huccutu pottitoɗaa takko maɓɓe. Yawma yad'u daa'i, ñande noddoowo on noddoyta. Ɓe nootoyto nden ñande ilaa shay'in, faade huunde, nukurin, añiniinde nootagol, kono tawa feere alaa, ko bee nde nootee. Khushan, a taway hino partini, absaruhum, gite maɓɓe ɗen on, yakhrujuuna, hiɓe yalta, minal ajdathi, ɓe iwa ka kaburuuji maɓɓe, ka'annama, sikkay ɓe, jaradun, ko ɓe kanuuji, muntashirun, saakitiiɗi. Muhti'ina, haray ɓe ŋaɗɗini, hiɓe hittina, muhti'ina, hiɓe yaccoo yaha, ila daa'i, faade e noddaandu, ndu ɓe noddaa ndun, a sikkay yahugol ton no weltini ɓe, hara ko ɓay feere alaa, ko laa iwaja lahu, ko selirgal alanaa ndu woni, bi ma'ana. Yaqulul kaafiruuna, heeferaaɓe ɓen innay nden ñande, haadha, nde ñalaande ɗoo, yawmun, ko ñalaande, asirun, sattunde, tawa ko non woniri le. Ñalaande nde reeneteɗaa hiɗa haɓɓe liɓe e nder yiite jahannama, ñalaande sattunde hewtitiinde nden ɗon alaa. Yo Allah dandu en. Kaddabat, fenni, qablahum, ko adii ɓe, qawmu Nuuhin, yimɓe annabi Nuuhu ɓen. Fa kaddabu, ɓe fenni, abdana, jiyaaɗo amen o, wa qaalu, ɓe wi'i, wo Muhammadu majnunun, wo annabi Nuuhu majnunun, ko feetuɗo. Wasdujira, yaa ɓe kambani mo, ɓe ñaaɗani mo. Onsay ɓaa ɓe kambi, fa da'a rabbahu, o noddi Joomi makko, o tori Joomi makko. O wi'i, anni min Alla maghlubun, mi foolaama, fantasir, wallan non. Duuɓi 950 miɗo yottinde e ɓee ɓe jaɓaali, hannde non ɓe keeranii lan, wo ɓe waray lan. Alla o wi'i nokku goo, wa naadana Nuuhun fala ni'mal mujibuun. Nokku goo Alla daali wo Nuuhu noddii men, wo moƴƴii ko men jaabii mo. Ɗoo Alla no addude tun golle ɗen. Alla daali, fa fatahna, men udditi, abwaaba samaa'i, dambuɗe kammuuli ɗin fop. Bi maa'in, ndiyam munhamirin, wanjotooɗam, pompiiji ɗin fow udditaa no waca wacanno, no kammu ngun waawiri. Wa fajjarna al arda, men pulliti leydi ndin kadi uyunan canɗi, ɗun kadi no pullitoo, hay ka ndiyam woowaa pullitaade fow hino pullitoo. Faltaqal maa'u, ndiye ɗen ɗiɗi fottu, iwɗan ɗan ka leydi e iwruɗan ɗan ka kammu, ala amrin, e dow fiyaake kadi qudira tawnooɗe gomɗii eɓɓaama. Wa hamalnaahu, men rondi mo kanko Nuuhu, ala daati alwaahin, e dow laana joomiraaka pecce, wa dusurin, e pempe. Pempe njane, bi maanaa pempe ko faandaa ɗoo kon ko pontin, bi maanaa pontinji njane e pempe njane, e madriyeeje njane. Qissa laana kan, ɗon anndi en addiino qissa makka on e darsuuji feƴƴunooɗi ɗin. Kala tawɗo hino humpaa, o heɓaali feere yiltitagol dow ton, yo noddu ka numéroji 60 60 53 09. Même numéro e réseauji ɗin fof muɗum. Si wonaa reba, en waaway humpondirde ɗon haray bere ko heddii kon. Alla daali, tajri, laana kan hino doga, hika ila, bi ayunina, e gite amen. Jazaan, ɗum ɗoo ko njoddi no men dandi, ko men dandi Nuuhu ɗoo kon, ɗum ɗoo ko njoddi liman kaana, kala laatiiɗo ko Fir'aw yaddaama. ولقد تركناها, gomɗii men accii laana kan, آية, maande, فهل من مدكر, taw si no woodi waajitotooɗo? فكيف كان, ko honno laatorno, عذابي, lette an ɗen, ونذر, e waaju an ngun e maɓɓe? Ɓe halkino. ولقد يسرنا, gomɗii men newinii, القرآن, Qur'aanaare nden, للذكر, wonande waaju ngun, فهل من مدكر, taw si no woodi waajitotooɗo? كذبت, fenni, عاد, Aadinkooɓe ɓen kadi, فكيف كان, ko honno laatorno, عذابي, lette an ɗen, ونذر, e waaju an ngun? إنا, menen, أرسلنا, men nelno, عليهم, men wurtuno e maɓɓe, ريحا, henndu, صرصرا, ŋarŋartayndu, bi maanaa tiiɗundu wifugol. Qissa mayru feƴƴii haa ronki. Ɓuuɓundu awlegol, في يوم نحس, e nder ñalaaɗi ɓaleeji, مستمر, duumiiɗi. Wonaa non ko wi'eten ɗoo kon ñalaande kaari no ɓawli, ñalaande kaari no rawni. Wonaa ɗun woni ko faandaa ɗoo. Ko ɓay woni ko ɗen ñalaaɗe ɗon lette ɗen jippii e maɓɓe, ko ɗun waɗi si Alla wi'iri kamɓe ko ñalɗi ɓaleeji maɓɓe. ينزع الناس, henndu ndun hino ɓora yimɓe, تنزع الناس, hindu ɓora yimɓe ɓen, كأنهم, a sikkay ɓe, أعجاز نخل, ko ɓe julle tamaro, منقعر, irtiiɗe. فكيف كان, ko honno laatori, عذابي, lette an ɗen, ونذر, e waaju an ngun? ولقد يسرنا القرآن, gomɗii men newinii Alqur'aanaare nden, للذكر, wonande waaju ngun. فهل من مدكر, taw si no woodi waajitotooɓe? نعم, no woodi waajitotooɓe. كذبت, fenni, ثمود, yimɓe Annabi Saalihu ɓen kadi, بالنذر, waaju ngun. فقالوا, ɓe inni, ene, أبشرا, e ko neɗɗo gooto, منا, jeyaaɗo e men, واحدا, gooto pet, نتبعه, jokketen mo en fow? Ko aaden gooto enen ɗoo fow jokketen? إنا, enen, إذا, on tuma, لفي ضلال, haray en wonii e nder majjere, وسعر, e feetere, si enen ɗoo fow en jokkii aaden gooto. Ko o fenata, o wi'a ko o nelaaɗo. أألقي الذكر عليه, kere waaju jippoto e hoore o, من بيننا, hakkunde men enen ɗoo fow? Si ko jawdi hiɗen ɓuri mo, si ko laamu hiɗen ɓuri mo, si ko duuɓi hiɗen ɓuri mo. بل, ko woni, هو, o, كذاب, ko fenoowo, أشر, yimoowo. Alla daali ka jaabanagol Saalihu. سيعلمون, aray ɓe annda, غدا, janngo, من الكذاب, ko hombo woni fenoowo, الأشر, yimoowo. إنا, menen, مرسلو الناقة, men wurti ngelooba mban e maɓɓe, ngelooba mba ɓe lanndii kadi yo yaltine. Wo yo Saalihu yaltin ngelooba mban ka fetere. Si tawii ko ɓe hoolo ko o nelaaɗo Alla yaltini mba, mba wonti jarrabuyee e hoore maɓɓe. فتنة لهم, ka jarrabuyee wonande ɓe. Saalihu, فارتقبهم, habbito ɓe. Habbito ɓe ko ɓe halkotooɓe. واصطبر, tabitaa e diina kan. ونبئهم, humpitaa ɓe, anndinaa ɓe, أن الماء, no ndiyan ɗan ka ɓunndu maɓɓe, ka caangol maɓɓe, ila ɗoo, قسمة, ɗan senndaama, بينهم, hakkunde maɓɓe. Ngelooba mban yara hannde, ɓe ƴooga janngo. كل شرب, kala njaram mun ɗan, kala tuuru mun on, محتضر, ko tawaaɗo ñallal ngal peetu kañun tun. Ñallal ngal peetu, ñande ngelooba mban yarata ko kamba tun jeyi caangol ngol. Ñande ɓe ƴoogata, ɓe wuppa, ɓe yara, ɓe lootoo, kamɓe kadi ko kamɓe tun ɓe jeyi caangol ngol. Ɓe kontiniri non e nder balɗe, فنادوا, ɓe noddoyi, صاحبهم, ɗimmoojo maɓɓe on, wi'eteeɗo Qudaar, فتعاطى, o bunngi, o manti, o towniti, o ari, فعقر, o soppi ngelooba mban. Oo ɗoo ko jeyaaɗo e ɓiɗɗo ɓe wi'eteeɓe سبعة رهط, تسعة رهط, hooreeɓe njeenayo ɓe janngunoɗen fii mun ka darsuuji feƴƴunooɗi, on nodday ka nimerooji, mi waawa on yuɓɓindirande. Oo ɗoo ko gooto e ɓiɓɓe ɓen njeenayooɓe ɗon, woni ko wayi mbaa ɗoo ngelooba. Alla daali, mo wi'ee Qudaar. Alla daali, فكيف كان, ko honno laatori, عذابي, lette an ɗen, والنذر, e waaju an ngu. إنا, menen, أرسلنا, men wurtuno, عليهم, e dow maɓɓe, صيحة, haacaango, واحدة, wooto pet. فكانوا, ɓe laatii, كالهشيم المحتضر, wano furonji muncitiiɗi. ولقد يسرنا القرآن, gomɗii men newinii Alqur'aanaare nden, للذكر, wonande waaju. فهل من مدكر, taw si no woodi waajitotooɗo? نعم. كذبت, fenni, قوم لوط, yimɓe Annabi Luutu ɓen, بالنذر, waaju ngu. Ɓaa ɓe fenni, ko honno warri? إنا, menen, أرسلنا, men wurtuno, عليهم, e dow maɓɓe, حاصبا, henndu sattundu wifugol, إلا آل لوط, si wonaa ɓeynguure Luutu nden. Ɗun non wi'uɗen ko ɓiɓɓe makko jiwɓe ɓen ɗiɗo. نجيناهم, men danduno ɓen ɗon, بسحر, ka subaka ka weetata ɗon. نعمة, ɗun ɗoo ko neema, من عندنا, immorde ka amen. كذلك, ko wano nii no men dandiri nii Luutu e ɓen jiwɓe makko ɗiɗo. كذلك, ko wano nii نجزي, men yoɓirta, من شكر, kala yettuɗo neemaaji Alla ɗin. Ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo ko Za'uran wa Risan, ko ɓen ɗiɗo. نعمة, ɗun ɗoo ko neema, من عندنا, immorde ka amen, كذلك, ko nii نجزي, men yoɓirta, من شكر, kala yettuɗo neemaaji ɗin. ولقد أنذرهم, gomɗii annabaajo Alla on waajorii ɓe, بطشتنا, fii doole amen ɗen, fii nanngal amen ngal, fii lette amen ɗen, kanko annabaajo on, o waajorii ɓe ɗun. Kono فتماروا, ɓe sikkitii few, بالنذر, waaju ngun, ɓe hoolaaki. ولقد راودوه, gomɗii ɓe ɗaɓɓiri mo deesa, عن ضيفه, hay fii hoɓɓe makko ɓe heɓunoo ɓen, Jibril. Fatamasna, men monti, a'yunahum, gite maɓɓe ɗen, men innani ɓe, faduuqu, dekke, adaabi, lette an ɗen, wan nuduri, e waaju an ngun. Wa laqad sabbahahum, gomɗii weetanii ɓe, bukratan, bimbi, adaabun, letteejo, bimbi lette, mustaqirrun, ɓe lette mum, bimbi mo lette mum ñiiɓi kadi, ɓay lette ɗen iwaano e hoore maɓɓe haa ɓe maayi. Faduuqu, dekke, adaabi, lette an ɗen, wa nudur, e waaju an ngun. Wa laqad yassarnal Qur'aana, gomɗii men newinii Alqur'aanaare nden, liddikri, wonande waajitotooɗo, fahal min muddakirin, tawi si no woodi waajitotooɗo? Na'am. Wa laqad jaa'a, gomɗii arii, aala Fir'awna, konel Fir'awna ɗin kadi arii ɓen kadi, an nuduru, waaju. Kaddabu, ɓen kadi fenni, bi ayatina, aayeeji amen ɗin, kulliha, ɗi fop. Fa akhadnahum, men nangi ɓe, akhda azizin, nangande teddunde, muqtadirin, wawɗo, nangande aaden tedduɗo, wawɗo, dolnuɗo, azizin, dolnuɗo, muqtadirin, wawɗo, si nangi goɗɗo, men nangi ɓe sifa nden nangande. Akuffarukum, ene ko heeferaaɓe mon ɓen, onon Quraysh Makka, khayrun, ɓuri moƴƴude, min ulaikum, ndi ɓee ɗoo mooɗon, qissaaji, gireeli, guruppaaji, ɗi men yewti on fii mum. Am lakum, kaa no woodani on, bara'atun, woɗɗitagol, daɗa, fi zuburi, ko windii kon ka defte, ko windii kon ka ɗereeli, wonde mo yeddii heɓay mo. Hiɗon mari no waawoton woɗɗitorde ɗum, daɗon? Alaa. Am yaquluna, kaa ɓee no waawi wiide wonde menen, nahnu, menen, jami'un, ko men dental, muntasirun, men wallindiray, menen meɗen ɗuuɗi, ɓuri Aadinkooɓe ɓen e Samuudankooɓe ɓen. Kaa ɓe waawi wiide ɗum? Si ɓe wi'ii ɗum, sayuhzamul jam'u, haalan ɓe tun, awa ngal dental ko fooleteengal, nani. Wa yuwalluuna duburu, ngal huccintinay kadi duburuuji maggal on ngal dogal. Bal si ko woni, as-saa'atu, darngal ngal, maw'iduhum, ko ngal woni fodoore maɓɓe nden. Was-saa'atu, darngal ngal, adhaa, ko ngal ɓuri hulɓinaade, wuritoode, wa amarru, ko ngal kadi ɓuri haaɗude. Ko wi'etee kon darngal ngal, ko kangal ɓuri hulɓinaade, ko kangal kadi ɓuri muusude. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Innal mujrimina, anndu no bandiɓe ɓen, fi dalalin, ɓe woni e nder majjere, wa su'urin, e feetere, e hanɗere. Yawma yushabuna, ñande non ɓe daasoyte, ñande ɓe fubboyte finnaari ka nder yiite, ala wujuhihim, hara kadi ko hoore geece maɓɓe ɗen ɓe wona suddireede, ɓe wona daasireede. E ɓe innane duugu meeɗe massa saqara, memugol, meeɗugol yiite wi'eteenge saqara ngen. Saqara ko yiite nge anndanɗaa hoore maa, yiite jahannama e hoore mum mooloto Allah, yo Allah dandu nge yanugol e nder ndun kuluru wi'eteendu saqara. Kamɓe non ko e nder ngen ɗon woni ko ɓe fubbinte. Inna menen kulla shay'in, kala huunde, khalaqnahu, men tagi ɗum, bi qadarin, e eɓɓoore, piiji ɗin fof. Nazalat hadhihi al-aya fi ahli al-qadr. Piiji ɗin fof Allah subhanahu wa ta'ala tagi, daali, men tagi ɗum e eɓɓoore. Wa ma amruna, fiyaake amen ɗen wonaali fii waɗugol darngal ngal, ñaawugol hakkunde tagoore nden, illa wahidatun, si wonaa nde wootere pet, kalamhin bil basar, wano leppaango yiitere, aray men gayni. Kono non ɗum ɗoo ko yaawanta wano leppaango yiitere, ko wonande gomɗinɗo e wonande junngo Allah. Amma keefeero on, kam ko ɗum ko duuɓi guluuje guluuje wonanta mo. Wa laqad ahlakna, gomɗii men halki, ashya'akum, yeruuɓe mo'on bus. Ko anndingol en, onon fewntiiɓe ɗoo, awa yeru mon halkanooma. Wonaa onon ronkinta Allah. Fahal min muddakirin, taw si no woodi waajitotooɗo e mo'on onon ɗoo, ɗoo yo Allah halku on, no o yi'a halkirnoo non yeruuɓe mon ɓen. Wi'ee hii, etoɗon waajitoɗon ɗoo e ɗum. Wa kullu shay'in, kala huunde, fa'aluhu, ɓe winndii ɗum, ɓe huuwii ɗum, fi zuburi, ka nder ɗereeli. Bi maanaa kala ko golluɗon e kala ko wowluɗon, Allah subhanahu wa ta'ala yamirii winndooɓe makko ɓen, malaa'ikaaɓe makko ɓen, wo ɓe winndii ɗum fof muɗum. Wa kullu shay'in, e kala piiji bonɗi ɗin, fa'aluhu, ɓe huuwii ɗum, fi zuburi, ka nder ɗereeli maɓɓe. Bi maanaa kala ko wi'etee kon geddi, shirku, zina, alaa façon bonnere e bakkaatu mo ɓe gollaali, tawata winndooɓe ɓen hino winndani ɓe ɗum ka ɗereeli maɓɓe. Parce que ko kamɓe huuwi ko huuwaa kon ka ɗereeli, sabu ɓeeɗaa huuwataa huunde ka ɗerol ko ɓeeɗaa wowlaali, maa ko ɓeeɗaa huuwaali. Bi maanaa ɓeya winndataa huunde ka ɗerol ko ɓeeɗaa gollaali. Kala ko winndaa ka ɗerol, hino wayi wa si ko an winndi, parce que ko an huuwi si oya winndi. Ko ɗum waɗi si Allah daali, "Wa kullu shay'in", kala huunde, "fa'aluhu", ɓe gollii ɗum, fi zuburi, ka nder ɗeri maɓɓe.